Kweku mandizibulisele kwakhona kuni maAfrika amahle. Ndinamkele kwikhasi lethu elithi Funda Rhoqo. Namhlanje sibuyile nolunye ushicilelo siniphethele isincoko esichazayo. Besinithembisile kaloku satsho sathi sakuza neendidi ngeendidi zezincoko. Namhlanje ke size nesincoko esichazayo. Isincoko esichazayo kunoba yintoni? Mhlawumbe nawe uyazibuza. Kodwa ke isincoko esichazayo siyazichaza ukuba siyachaza. Kwisincoko esichazayo ke uzoba umba othile, imeko, indawo okanye nayiphi na into usebenzisa amagama. Kwaye oludidi lwesincoko lungachaza ubume, inkangeleko, isimo okanye iimpawu nenkqubo. Injongo yesi ke isincoko kukunika inkcaza malunga naloo nto kubhalwa ngayo. Ithi ke loo nto kwesi isincoko okanye kolu udidi lwesincoko ungachaza mhlambi ngomntu othile, usichazele kwisincoko sakho. Mhlambi usichazele ngenkokheli yelizwe. Mhlambi ungasichazela ngemeko yesizwe sakho. Kungenjalo ungasichazela ngobume okanye inkangeleko yendawo ohlala kuyo. Kodwa loo nto usixela ngayo kwisincoko sakho usichazela ngayo okanye usinika inkcaza. Abantu ke ababhalelwa esi sincoko sibhalelwa nawuphi na umntu oza kufunda esi sincoko. Kodwa ke xa ubhala isincoko esichazayo, qaphela ithoni, iregister, isimbo sokubhala, isigama esifanelekileyo kwakunye nenjongo yokubhala isincoko. Ithi ke loo nto xa ubhala isincoko sakho, ingakumbi esisichazayo, ukuba mhlawumbi ubhala ngesincoko okanye ngesihloko esibuhlungu, okanye ubhala ngesihloko esithetha ngento encumisayo okanye evuyisayo okanye echulumancisayo, sebenzisa isigama. Kungenjalo usebenzise isimbo sokubhala esihambelana nesihloko sakho. Nazi ke iimpawu zesincoko esichazayo. Kwisincoko esichazayo uyila umfanekiso ngqondweni ngamagama achaza oko kwenzeka kwisincoko esichazayo. Ukrwelele la gama lithi uyila umfanekiso ngqondweni ngokusebenzisa amagama achaza imeko, kuba apha kwesi sincoko siyachaza kakade. Okwesibini, usebenzisa umfanekiso ngqondweni kangangoko unako. Umzekelo, ukwenzela abantu abafunda isincoko sakho babe nomfanekiso ngqondweni weliso, owendlebe, owencasa, owesikhumba kwakunye nowempumlo. Yonke ke loo nto izawuchazwa nguwe ukwenzela into yokuba umntu ofunda isincoko sakho abe nomfanekiso ngqondweni wokuba kwakunjani kule ndawo nanikuyo, neva ntoni kule ndawo nanikuyo okanye kule ndawo kwakusenzeka loo nto uchaza ngayo, njalo njalo. Okwesithathu, olu didi lwesincoko lubhalwa kwixesha langoku okanye elidlulileyo. Kwakhona amagama kunye nenkcazo zikhethe ngononophelo ukufikelela kwisiphumo esifunekayo. Xa sibhala ke nantoni na isigama sethu kufuneka sisikhethe ngononophelo. Nalu ke ulwimi okanye isigama sokuchaza anothi umfundi asisebenzise ubhala olu didi lwesincoko. Okokuqala, umfundi kulindeleke ukuba asebenzise izichazi, izifanekisozwi, izihlomelo, izaci namaqhalo ngokufanelekileyo. Ithi ke loo nto kufuneka usebenzise izaci. Izaci siyazazi namaqhalo sinalo ushicilelo lwezo sihloko apha kweli khasi lethu. Izifanekisozwi, izihlomelo, izichazi. Ukuba umntu akazazi izichazi, akazazi izifanekisozwi, qiniseka into yokuba uzibophelela kweli khasi, ucofe ulike kwiividiyo zethu ukwenzela into yokuba ungaphoswa nayenye ividiyo xa iphuma. Okwesibini, sebenzisa isigama esibonisa indlela zokulandelelana nokuthungelana kweengcamango nokulandelelana kwemiba. Ezifana nezi:
Okokuqala kwakhona okunye lilonke elokugqibela. Xa usebenzisa esi sigama kuba lula umfundi wesincoko sakho into yokuba alandele iziganeko ezenzekayo kweso sincoko sakho. Okugqibela, qaphela ithoni, iregister, isimbo sokubhala, isigama esifanelene nenjongo okanye isimo sentlalo. Ithi ke lonto mfundi, xa sibhala nantoni na isigama sibalulekile, kodwa ke apha kule indawo kuthiwa qaphela into yokuba isigama sakho, ithoni yakho neregister ziyahambelana nesimo sentlalo. Ukuba isincoko sakho sisekelwe ezilalini, qinisekisa ukuba isigama siyahambelana. Nasiphi na ke isincoko siba nesakhiwo saso. Nasiphi na ke isincoko siba nesakhiwo esibhalwa ngaso. Cwangcisa ke isincoko sakho. Ungacwangcisa ngokuthi wenze imephu yengqondo okanye ucwangcise ngokwemihlathi. Qiniseka nje into yokuba uyilo lwakho luhambelana nesincoko sakho. Yahlula isincoko sakho sibe nentshayelelo, isiqu kwakunye nesiphelo. Ithi ke lonto awusibhali isincoko ungakhanga ucwangcise. Awubhali ungakhanga wenze planning. Kufuneka uqale wenze iplanning. Kukho abafundi abaqala babhale isincoko andule enze i-mind map. Ayisebenzi njalo maAfrika. Uyaplana, uyacwangcisa, ubhale into yokuba ndizawuthetha ngale nto apha, ndithethe ngale nto apha, ndize ngale ngcamango apha, ndize ngale ngcamango apha, ndivale ngale ngcamango. Wandule ubhale. Kwaye isicwangciso sakho masihambelane nesincoko sakho. Kwintshayelelo yintoni esinawuyenza? Cazulula isihloko ukuze kuvele intsingiselo yaso nokusiqonda. Cazulula isihloko. Khake usicazulule isihloko, sinabise, uthethe ngaso, uqinisekise ukuba siyayiqonda le nto uzawuthetha ngayo. Quka okungathathi icala noluvo lwakho kwinkcazo yakho. Sive usiqonde isihloko sichazayo kangangoko ngendlela ecace ca. Ithi ke lonto kufuneka usive isihloko sakho, usithethe, usinabise kuyo yonke lonto uyenzayo. Awukayi kusiqu usekwintshayelelo. Yiveze kolapha kwintshayelelo mfundi into oza kugxila kuyo kwisiqu sakho sesincoko. Masive kwakwintshayelelo into ozawuyithetha kwisiqu. Uzawuthetha ngantoni? Uzawugxila entweni kwisiqu sakho? Ithethe kwintshayelelo. Ukhumbule besithe kwintshayelelo, cazulula isihloko sakho. Nabisa le nto uzawuthetha ngayo, ixele, ichaze. Kwisiqu masahlulwe ngokwemihlathi equka iingongoma okanye imiba oza kunyathela kuyo ekuchazeni kwakho mfundi ukutsho. Kunyanzelekile kumhlathi ngamnye ukuba ube nesivakalisi esingundoqo okanye esiveza okanye esinabisa ubuthumbu besihloko kunye nesivakalisi esixhasayo. Ndiye nditsho ke bafundi ukuba xa ubhala nantoni na okanye xa ufunda nantoni na enemihlathi, isivakalisi sokuqala somhlathi sidla ngoba sisivakalisi esinengcamango, zize izivakalisi ezilandelayo kulo mhlathi zixhase okanye zithethe ngaloo ngcamango ithethiweyo ekuqaleni. Nawe ke qinisekise into yokuba umhlathi ngamnye unengcamango okanye unento ethile othetha ngayo. Izivakalisi zakho mazize nemizekelo okanye neenkcukacha ezixhasayo qolo. Qiniseka ukuba unesivakalisi esivala umhlathi ngamnye esibethelela oko ubuthetha kuwo. Ithi ke lonto xa uvala isivakalisi sakho mawube nomhlathi oqukumbelayo oxelayo into yokuba iyaphela lena ingcamango apha. Ukwenzela into yokuba xa utsiba umgca uyokubhala omnye umhlathi uqale enye ingcamango, wenje njalo uyixhase la ngcamango uphinde uvale utsibe umgca njalo njalo. Kwisiphelo, kumhlathi wakho wesiphelo shwangathela iingongoma eziphambili zoko ububhala ngako kumhlathi ngamnye. Usanokuphetha ngokuvalisa iingcamango zakho okanye izindululo ngesihloko eso ububhala ngaso. Ithi ke lonto xa sifikelela ekugqibeleni
kusiphelo sethu siyashwangathela ingongoma eziphambili ububhala ngazo. Akhonto intsha siyithethayo apha sishwakathela lanto besikade siyithetha. Ithi ke lonto uye usivale isinqoko sakho ngolohlobo. Siba nayo injayelelo, sibe nesiqu, sibe nesiphelo. Eso ke ibisisinqoko esichazayo usiphethelwe ngokuzingca ngumfundisi insapho wakho omthandayo kwikhasi lakho elithi Funda Rhoqo. Uncede ukuba uyalithanda olushicilelo okanye uyazithanda iivideo zethu, uzibophelele, cofe usubscribe, uthande ikhasi lethu, cofe ulike ukwenzela nto kuba xa sikhupha iivideos okanye ushicilelo ungaphoswa. Inkosi.